Matalam Bulen Village kha Pathian thu laibu hawm dia kisai a, tua hiai veilam a pai pen kha Lenglakot lam paina hi. Hiai khua, hiai mun a lut tou ahi. Tuna Matalam Bulen ah a ki om lel a, hiai mun ahihleh Mission Compound lam a tai tou a, Sawngpi i pel a, Ngalawi Guest House omna pel tou lai a, huchia Lenglakot lam paina lampi taklam pang a, lamzul a om khua hi. Hiai hi a khosung uh ahi a, Lenglakot lampi pen ahihleh hiai khangguam, hiai khang deuh a pai ahi. Hiai khua kha den a ka dot leh khomite'n a inn 90 lam khong ka hi uh a chi ua, Matalam Bulen ahi a khomin. Khua kha hiai lamte kha huih la siang in nop chi thei mahmah eive. Gospel tract i chi hiam ah, Thadou pau a kigelh, Pathian thu kigelhna laibu hawm ka hi ua. Kei toh unaupa Thangatonsing toh unaupa Pausuanmung Hauzel toh ka hi ua tuni June 11. Tuni June 12, 2025 ahi. Khosung nuam tak ahi. Good morning. Hiai a te toh kibang nei ven. Oh, kibang maw. Hiai maw. Eno. Houbung di khat chauh ve chi. Hiai a fee ka hawm uh na la sing di ua maw. Na he lou le hiai a back side a ka phone number ka koih chu. Ei phone leu chin dan, zan dak 1 a zong kom tai tin chen mai di. Ana sim na. Hello. Hi, sir. Pa ket lawm e. A khosung leh siangthou mahmah in, pakka road, black top hoihtak om ahi. Houbung di khat se om e. Na, ken na na sim diu, a free hi chu. Na he la om le hia, nei phone di. Zan dak 1 a zong kong tai chen chen mai di chu. Na, ken na sim na. Okay. Lam a le. Khua lut tou na mai khosung. Good morning. Morning, morning. Yai, nan ni lan kan gen ko. No, no. Houbung di khat se om e chi maw. Sunday khong te na. An ne lai uh hi a lut dah di. Na he la om le hi a back side a. Phone number te on hi le chi ko. Zan a dak 1 a zong tai chen mai di. Good morning. Good morning. Lam lel maw? Lou kuan dek maw le? Lou kuan. Bung tu. Hiai maw? Houbung di khat se om kichi. Thadou ham a ka sut uh. Na Sunday khong chiang na na sim di. Na helou om leh hiai phone leh kong hilh chiat di na. A free hi chu. Sunday i chat tuk tou kawm a na sim hi chu. En nuam lua chu tou tou, tou tou thei di chu. School dia bang maw hiai kha. Hiai maw. Houbung di khat chauh chi. Hiai, ana sim in lam. Na helou. Lampi dung a kipai toutou lai hi. Oh, good morning. Lam maw. Our successful candidates 2025. Pawl 12 zou khat dan ei ve maw. Khosung apan a. Hiai mun a biakin uh. A compound a va lut tou sin dia leh. Matalambulen Baptist Church, Main Department, KBC number 9. Chih kigelh e. Silver Jubilee 25. 2017, 2017 kum a Silver Jubilee ngah khin ta dan ei ve maw, melmuh ta dan ei ve maw. Nuam tak mai ve. Zon kha. Ahi, ahi, maw. Hiai, a free na. Houbung di khat chauh ve ti na si. Hei. Matalambulen Playground. Field hoih mahmah e. Na khua nuam val in. Hong teng ni e. Shalom, shalom. Hey ya. Hey ya. Sun chang a hia kha vok tang a lup di. Hey. Ya, na pa na lui si. Hiai houbung di khat chiah om kichi no. Na na sim di. Hiai sunga te. Thadou ham a ka gelh uh chu. Kangpokpi ka loi pa ka gelh uh na. Na hethiam lou na hia. Kei phone la chin ka hong pai ni. Ana sim mawngmawng a fia hi a. Na khua uh inn zong a tam e nuam e. Zong ta toh. Khang khu na tan sun. Lam ka bok in sa kai ke. Khang khu man tam bok. Good morning. Nang teng lou ma. Na loi pa la. Kuan ta. Hiai na loi pa toh. Ana sim lan. Na he nou na om le hia. Ei phone no kin lam kong kai. Houbung di khat chiah om e chi. Na pang te na pal sia sa lou ni. Sunday khong te na na sim di houbung di khat chiah om e. Pai tak na na sim di Sunday lou maimai na. Na helou khat nau le phone number. Kei ding lom ka om, sa la kon kei. Aman ngai. Aman free. Na sim chu aman hi mai. Good morning. Good morning. Good morning. Inn siang thei. Siang lou te na pa la. Om lou. Pawt khe tai lam ka mo ya. Pong tu na ki mo sa lou dia man tam mahmah chu. La ka cha man tam lou chu. Toi ta no. Ka na pai di aw. Oh, kipak men. Hiai houbung di khat sawm e tin na sim. Na helou na om le. Hiai nei ko ni tin na ka. Global Mizo Council. Chi nuna, Jerusalem thak tak tak din na dia poimoh. Ka na pai nan di ua. Tia, tia tuam ia, in tuam na. Ta bangzah nei ta e? Khat. Kum bangzah ta? 25. Oh. Ya, nausen a? Nausen. Kum 1 hing nai lou. Oh, na pau toh Sunday chu hiai toh ko ma na na sim di, houbung di khat se om e lei se tu. Na. Nan sim di, na helou, na om le, hiai dak a khat, te, te, nei phone le, zan dak khat a zong kong tai tum tum di chu. Ka na pai di ua. Na khua nuam lou khong ten mai diam ka ti ta. Tam luai ve le. Hiai la khong kiau. Tam luai.